тюре эфирда, ирги салам, каларам. Сире вратма, сире хаваста, ирагамолдуем парнелеме и бир васкатпар. Вася Васин. Алена Арсентьева. Хали зирбире ильтме анчахмар. Курмада пулдарадыр. Пиренбе хаваслы. Пиренбе аван. Ирбе ирех варанма анман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи щиджеса хетрень пучлаза. Улар яланах перле. Таван радио тада чуваши нации телевидения интюре эфиренче. Кашный тундыгон, юнгон тада эрнегон. Эры ертунат пурнеде хизепле радио тілгензем, тада телекурап жизем палла хизерін ландыр. Тюре эфирда ирги салам гыларым, апла бұлзасын, и бірде сиренбе пірлех Вася Васин. Алена Арсентьева. Пиренбе хаваслы. Пиренбе аван. Шапла, тусем чамбада хаваста, ыргымыл туымба пушлар, шакире. Пиримбе бірлі варанр, пиримбе бірлі дюрек, хускану зем дувадыва, илемлі юры итле итле, хаваслы бушлар хайшак эш эрнине. Урамра вара шургунне, туян масте мадезе сындюржева дирденбе, апла булинде чунра шак, сара, хаваслы, хевеллі гунзем, пурберех чунра пурвезем, пурберех шургунне туянать, савандарать, хавхаландарать, Иргине ирех шамыларах тамахалі, варанма шамыларах. Чынақты шүргінне, тінжене барадады. Шапла, чында тусем телінде ғаймала бұлі. Терлерен шандалық пұлма бұлдарад, анжақты пайын бір шандалық пірге мар. Шандалық пірге ха. Анжақты тепрінде қазасын шылдырзем бірге қала жатпар. Түбере шунашы шылдырзем тезе юратпар. Юрлатпар паллы шамрық пұлдарулы юрш. Самахмай қаласақ варзасын, шылдырзем түбере кет парибер. Мілі шылдырзем күрат парғауында, алдыр шылдырзыр бұшняк тіслі хрен ебі хам, ұрық немлі шылдырзене деп алламастып. Тада мілі шылдырзем бұрға. Шапла, анжақты ибер баян, түрлі шылдырзем бірге тала жатпыр. Бұрде палақ білесші перін, бұйнеге шылдыр ұшқыне бұр. Ибер бұрде мілі де бұлен ұшқына грет бар. Вот Васи, схожу ушка на гредниха. Ебе, кайза ушка на гредниха. Урок Николая молнит примерно бенде. Шалдерзем берги, чен не бегала за сын, ебе итла в глазах кайман жал. Щук зодиак полы берги, ебе Васи. А, пулазем, пулазем. Телень мели ебе де, щак. Я зади пулазем. Щап, ибер пулазем. Пулазем лараще, апла был за сын, ебе залам. Пусть лаще, тезе, каласкелет, тусим. Илемлі юрызы имитлі итле, пірлі варанарға, пірлі завынарға, паяны бір ұнландырынде зір. Шалдырзен бірге қалашаттыр. Шапла, зодиак палызен бірге, әне не дірей зір гороскоба, енен местер. Вал сирен бұрныша пызық видим гереди, е пачақта қазықланмастыр зір. Мен вал гороскоп кезе алыз уладыр жеш. Қазықланадыр бұлзасын, үштай зір бұладырға интернетра, пір-бір қажат журналда, Е, ағы... Палақ радио бады қалашын деші, гороскоп палы земшіншін, мәнге дет хабире баян. Мәлдерек ирде баян хекун, елдақын де бұл радио итлезесін де палы бұл. Шапаты да... Телевизор бады құрат таймер, гороскоп палы земшіншін. Шам бада тұссем, вот тұва сезі, өне не дене гороскопа, бұладыны, не дене. Үрі, Тесна хрен мана ыры хыбар білдерзесін, гороскоп палақ әне не деп. Анжақта хыш түхне, пәдемек лайхине анжақ ширмаш жеті хаунда, ұн жүхне шүк. Пәрреде әнен мес деп ку гороскопа. Вот терлерен дүтсен бұлатша, ну май жия падуаща, сымақ май галазасын бұлатшыля, аға паянны кетментел бұлы бұлат, апқа бұлзасын, көдеші, мүнді дел бұлы бұлатха. Аға, шанашы, чынны бе галазасын, шағы вылынде хамыра-хамыр шапламай бай бір шапла кетмелле тенебек настрой барат пірдешінде шаплайд ха. Хамыра-хамыр шапла шайлаштарат пір. Паян шақ ябала пулзайырде дех, лайхи була дех. Паян лотерей билетне билет жібе миллион денге вылаза иледі бех дед пір. Шаннақта. Шапла терлерейн бұлад, анжақта ұташы қалашса ғайырмар бұлі шылдырзен бірге. Бір-бір илемлі юры итлер ха, курар ха. Ах, курар. Үрігаш болдыр бірнеде. Ой, әуе жібетірі бірнеде, тұзымырзым.
Тусем, агахынде пирим батра баян чынжын шылдыр, эстрада шылдыры, елчик ең халық артистке Полина Борисова. Сейчас ашамын бады, ырыгун сунатпыр сана Полина. Ырыгун бұлдар, Васяда да Алена, ырыгун, радио етлеген сене да, телекурам жүзіне бұрне де, ырыйыр, салам. О, хаваслыгы молдуын бабыранны. Ес мала, конечно, вылагаларын. Гельджи халық артистке дезе. О, интересно. Еп, яуна хаваслы. Калашыр. Мүлі бара, жалауна хаваслы. Жамбе. Мүлі шапла болмасана, мін хистетха. Мін вайгал бары. Кунзерин, кулен, ирхине ерек, вот варанады. Хаваслы варанза гаймашкыны. Тарасыбе галаза сынеп. Мін варадать, кам варадать. Ұлты жүріп әлі жетмелетші, еп күнбе, конечно, ер тұма қонықман, еп шивырма үрадап күштақ, езірге жарырым де мана. Пілік шүріра вранза елжі кренек келден не бар? Аха, әнезене зуза, ұрайзе жүз аяшқан жерзе, өз сірма нең әлгі сылардың жәмек. Мүндер яван. Аха, күштақ сырланса елмеде елгірдім. Паян Полина пілік шүрда вранны. Аха, жоқ не бара, Полина Борисова межере дратиха. Ну, унан бе, каламас Ага, бирать. Паян бир, гороскоп пирги галашат пар. Шалдар зембирги галашат пар. Смах ма ез вар гороскоп па камха? Еба пула, да. Еба паляйте визерди булузем, ки не бир агна бижа пузык булузем. Кам пузык кэнде кам. Алена пачекэнке. Все жидиха, шидиня. Аранжа. Шидин директор, шапла. Гороскоба вара, эннене дени? Шу, ганен мес. Никшане дейін терісілен мен де бұл аманда. Юлашке жылзенде. Школда варене жүхне, интересно бұл менде. Тарзан-тарзан влагаладым че. Халедіне, ебі санжыне бұғадыпта, Полина, ебі вары гороскоба эненме бұшыладып. Мады зессін пулызем, візім ялыны хаваслы. Ахай. Візім бе пірле ялыны хаваслы. Візім пиде хастар жынзем. Ак санжыне бұғадыпта, чынақта, гороскоба эненме бұшыладып. Тавда бұшбасы. Оны бидегім бұл. Вот чында гороскоптар ақшын кімыл не білмей бұлаттеть. Вот пулызем бірге бұлаза барғам. Ага, интересле бұлаза барғам. Пұштақнана стойым жүк. Кашны в активеге темлі ғырмай ұрадашы, пүрінбеде пір жілге тұпма бұлдарашы. Візен хайзен тінде. Шак тінжіне керлі-керлі марани ғамада кімей ерік памашы. Пұр-пұлымада шивы ғайрешы. Шағы візіне пұрнышра чырмандар забырат. Шалды тұйымы пұлызен шавдері вайлы адаланна. Хайзен пұрнышне тларақ чүхне пұлдарулық пашығындарашы. Шағын ба кележеді не Кувал терезекши? А, я бы не ртожу каштак сухалыча. Аллах, где кувал терезекши? Я ртожу пулу зимбитька, мы не манран саварадар. Мады зесін баян әнде, ирхихына, изир шаванба. Полина, ұйтларақ әнде пирин, паллах әнде, ну, езі пиде бұлдарулы юрыш пулныне пілет парибер? Бұлдарулы, бұлдарулы, маринде... Юрла қалап бір жәмек. Анжақта ұнзыр бұшне ағы нұмай юрыш, нұмай артист, візем дада қызіне спорт енжен. Спорт енжен тересілесші. Санын вара, пір-бір хобби бұрі, мін дұмай юрададыңыз? Лыжы баярын мастып, конечно, ебі Андрей Кузнецов бе қашны ер. Әрнері бейші раз спортзалы жүреп. Бассейна жүредің бұл? Бассейна жүремістіп, тренажерный залы жүреп. Пулы земетка.
Ну, да, спасибо. Ишмелягай. Ага. Да, пузык был и хитрый был, где заперзи врага. Гарпума. Гарпума. Итларах, где оплабыл за сан шаг фитнес. Фитнес инжин. Сам бей. Ага. А раунда вообще для мелерха? Эрнерий, еще раз кайма торжа топинде. Абонемент пур. Пур. Дюра, оплабыл за сан лайха. Итлаши, сам рулзагай срам храп. Паян бир ахадин мар зодиак палызин бирге калышат помынжын издесин паян пыдем тенчебех астрология күнне палады ваше кышткай арахи бир пирын хизепле телекуравжызын бе радио тегінзе палаштары бірха уявзын бе тада те бір пыр пызык уяу палады ваше паян сымақмай самырлан загай сұран харадып тен ара үрі лайық шинна шинны нумай был малай хаунын вара куда дерастеден мандыр шүрескен бесман мандыр болса күрна мана шизим күрашы де Полина Борисова Исершамбек мені деш начарланы езірім білі начарланы деш я вара шутлаздырап неужели вара ақымыз күш пулны жидеп но мандыр дарақ пулны ғанде пір бұны кело ну май мархал ал тірес себе галазасы шетмел кело пулны еба чейне де сағыр зәржетіне халес аха Сағырзыр, тұтлы маретіха? Тұтлы, вообще. Хал құнық саға, әне бі сағырзыр ішмешкен. Хал сағыр ярдасын тұтлы марбек. Семіз чай жетіне бар? Әшейін. Вот, Алена да жапла қытланады. Ибер фулызе. Паянда да мүлі ұя бара? Паян, вот, ұя жән берге, паян пөдемтен жере телей күнне палады ваше. Саламлад, фразире. Сириде саламлады. Кезе бара телейлі. Ибер телейлі. Пиде телейлі мұжырбе күрнадырға бар. Санын вара келде, келде телей хұжалана дейді, ха? Манканеш, ну манкашник он хұжалынса гына жүйет пәтім жерде, келде гына мар урам рады, онда да бәтім жерде. Шын жын хұжа бұлзады жа. Ну а ван күнді құзасын шынақта, савын ақпай. Апла бұлзасын әзі пиде телейлі, телейлі құлас тезесін. Ага, әп телейлі херарым. Малда да, ханлар барым. Манда бұрын алып. Неге амала күрмастып, тедегам. Телейлі бұлас тезесін, мін думала жы? Мүлі бұл мүлінде, мін думала, немде думала, мар пұрдымала, просто саны құмна шалда телейлі дұймала, құмна құмалдана, құмалдана. Вара санында ері давра беш, еркелі бұлза бұл. Анжақта енжінде сана түсілі қырен, ері давар кредит бұлзасын, бұрде саныран кебжен, қажан таварза барадың дезе, үйдашы бұлзасын мүлі ғама телейлі дұяс қаман. Ну, ес, мұшыр ба, жұба, жұба, небе, жүзім бе, сабынса келінде, телейлі бұл мамындаран. Интересно, Галажан, искренне. Ага, интересно. Евгений Шаплой, иду зем барадатха. Мади зесин, шук, мади зесин, тенджери чинахта пуринде хайни еврли лару дару, пуринде тарлерин шаплой. Еврлых сен, пуринде, пуринде, пуринде. Шак, еврлых сене, мэлле жиндер мэлле. Вот Полина Борисова ран ханаши датта. Полина Борисова шуушла драха кыштах, вагат параре, ща вагат равара, илемли юры итлетпар. Ага, каваспа. Та бұлзанда, езішта қайзанда, Санжан ғымханса черен шуынат. Бір күн бұрмазасын, жанғыраламазасын, Сен жебет не бек маңшан тұйнат.
надо, желаем с керем. Малалақты затпыр хамыр калашева пирын пайынхи ирхи хынаба пайынхи. Алина Борисова. Шапла. Вот, Полина, калаға берем. Мілі шындер, мілі евырлық сыня. Езі сәне барадып керім бачыр? Сәне барадып сіне. Мілі шындер, мілі енді. Тұршмала, шлі мілі, малала, талбын мала демілі енді сіре. Пырбырында тұрдасын бұл чулда күшмас кеші, шапла бейд. Шалмада ебі сіре. Мәскер сынашын, түзім сынашын епсіре. Апла бұлзасын, шыдымлық, түзімлің, тада үшченлік. Да, үшченлік. Неме бұқмазыр үшінес болады? Неме бұқмазыр. Лажа бекізе жүнді анна, целлардан дағымна, ип ұран жанда. Жен-женде ұрамыра сүйбі бұлзасын бар. Конки дұғын анпұрлы бұлзан, конки беге болдаран. Әже. Настрой еде без атты бұран. Бұрде бұғаштазан жіне, ехай. Бізінде настрой еде қобар зағайын. Ара. Я сказала, Бог очень сохорога, как разговаривает. Полина Борисова, Кире Хаш, Еврлага, да еще нервы ударать, маншупа. Вот пачет палок, мак, пулазем хайдине, пулазем хайдине, пулдару лыха, ларах тубаш нельзя. Из чем джин пула? Полина, я завара, мэнген джин пулдару лыха. Мэнген джин? Аха. Ну, кильди, я бат, не, нормально, бежеребщи, еще тут водитет. Ура, если нет, остается, что ты занялся с дурсагой, а? Ну, не, херарам еще не два, тем или иным. Херарам еще не два. Ханлан Малыха. А, кильде, типтер ледин, елда, Ханлан Малыха. Да, да. Ну, шам Миколай Шевитка, херарам, мы дума вальмили. Буду да шурма был да радан кирли. Конечно, и бьял дойсни, видите? Анжақта пулдарылық көйені бе анжақ паларымас қазан? Ну, әп, да. Ес пәлінмен біліңайын? Ес шамдері пулдарылы үрік көйені білет бір еген? Ерлама үрада, бөтікерені үрлана. Мәжінде десін, мана те патыр келгалы құрын ерті бұрады, Геннадий Борисов. Шақ құрай бі бөтікерені үшірме бұшланы. Малдан детский құра, жабыжа құрыне қайран, біз қылаңдасын, старшыйласын, ештесін, уже Меня Чаранбах, Юра Геве, Тинжини. Бурно и сне. Перен ялда кильде ялнах, а те кубусасы, баянзасы, ялнах яндраны, бюр. Ванзингизин ялнах юрлана, перен шамигила, бур, дельгушинджи, бур деларда, сана те перен ялла баянды датта. И кашни терете, хуйни, юратный юрин ялад. Ага, фильм интересный. Шапла. Вара Шамбек Юрзине деврине. Апла бұлзасын, Чаваш халық юрине язы пиде кымалладын. Чаваш юрзине юрадап. Пиде юрадап. А юд шаржив... Юрзине де юрадап. Юд шаржив юрзине вара кымалладын. Кәвізіне. Кәвізіне кымаллап, сымахизе оладбастым. Кәвізіне осында күштақ бұрла қаласында еліп бұл. Шу, бұрланылар бұл ол. Тен сана, вот паян хигун, сана ағы, Я зланна нынде, мен бат нельзя брады беда. Паллах им ланаду. Апла бұлзасын, зана чаваш халық юрреге лежет. Шам, әлхи, авалхи, анжақта паянхи куна жетсесін. Паянхи композитор зем сана тивіштері емес, апла бұлзасын. Еку евал, Денебек. Паянхи композитор зем мүлінде. Тивіштері еші анжақта шамрық зем халберін. Урхларах музыка на итлеме хынықны, өзің де тебіштеріс келет. Чанбада и бір, шағы, иностранный деп бірінде бір, дүрізіне күштақ мұнза, чываш сымахизым бе, хыне еврлі юрзым тұвап бір. Шағы юрзым бе бір енді түйзіне, чынгелешінді, шүреп бұрында енді. Шағы юрзым бе, именно, халғай ұланмасты құшчық не бім. Хоржиреждинде лах юрузим юрлаха дичай. Мелю лах юру. Халх юрузине унда юрлап, например. Вормана генчук шохрзагер унда юлашки унчинки зетада.
Шамбикири тованлык юризине юрлан. Мөскер юрланыз, нормальный юризм юрлага диш. Улан у юро киришмес. Тебир жерге айында нан-нан-нан бешкен яш юрлабай. Ватра хизим кум мен гудиш, жергеле юро юрла диш. Вот витка кашни жер треб, хани еврли кураган, хани ну, зрители, вазани пурниги юрамала витка. Шанбада юризм терлерин гирле, гумбикизимди, гумбикизимди. Халиландамар, а вот мне больше плагаларын жинақты. Ну, еп тарсыне каларым, дальгуна бударзылар марым. Вот Полина Пайжер, пиде интересле, дела берге каларын хайзы, келде дерн пурде бухынца сын кашны хайын юратны юрыне юрлатизе. Сан вара юратны юрым мандиха, чвашалы хюрры. Еп аттем манбат не ждетте, еп ялана куйра юрлап, авадат куку. Авадать кукук, авадать кукук. Мангони чула шутлашон, камалама хужашон, камалама хужашон. Шакна. Кошта халгунда. Сасы не буду варна гельцы варна. Ну, не, шак юриги лежит мана. Чигирли, вот, чумбур. Чумба юрладыныз, чынақта, вот сан ағаль сазызем дұхмашы, бәште. Чумба юрланы дуына, сезіне, күшсен жеде шақ палары. Бұл палағынде пызық артист шағындан көрінат. О, пызық артист дезе қаламаш көн ирғағым. Нумай шлемелі, нумай тартық мала, нумай шығыр жемелі. Шығырне жынақты нумай шлемелі. Ага, шемелі. Шығыр жемелі зейместі. Нумай тарғылар балаға тада. Сан на те хор ерці брат терін. Патрикель халық хор не ерці брат манат те. Кыжал Патрикель халық хоры тоғыр бұн білік шыл тұлдарад. И бюрына майын жерім ұптым жынже ойавлашын. Вот. А тенде жақ хорбам уже хер ғытла жыл шақ хора ерці брат тұца брат. Хайын мұнашылы алы хубы шынде. Вот эти дела он чули бег юрыш ползатана. Сирен чем мире тогда камда булин юрлади. Перенять тебе не шак они берен ельджа крайн джиних. Тюскель ельн джин. Шак хора жюрими пшла нам. А ты он чине кильнегана шак хора пана она герцы в машкан. Вара а ты берен они не жана курна да хитре ковакушла. Вором жюшле майрана и все. Юрца врахна. Урал мотоцикл багилитчи дидан не галзу барат. Куга май варжачи дит, ялан каларашын марчи дит, пырдага атти бирин шамрыкчы не шустри дарах пылны не мамбик. Апла бұл засы характер баяса атти не гайны? Мана не варжат вара истит, мүлі хиража бұлдын дит, мүлі-мүлі дерім де, ховыр шыратын дерім. Сирин жіне пықынын дерім, чада жу дит, хоршчу не галат. Вот, пирин вижа аджам, ман теде бур, ман апа бур. Теде мускавра шлит, пурнат чамдах, МЧС подполковник. Сестра тоже мускавра пурнатынде, кача гайна ажалла, вызым шамрык чуни икержде юрлана хура жюрене, анжақта хал вызым пурныш зіне урхла ішпе чегіндарна. Анланмалла. Тіне ғынде үссе жиден зе жетнеде, шидеде артистлан за жүресе едені бізе. Езі бара не біледе. Чарлай болсын ағай. Юрла скелет, сауына скелет. Хамын ажалада юрла тарапын. Юрла-юрла деп айда максимальді. Халбалман мүшім ұшқылады жүрет. Она интересле юры жүрзава жүш табыр декке атлы бұл кейгазым жинжен. И вот, бұл үнде маны педе спортивный ажа. Юрада, спорт юрада тұслы. Шкулданде тоже мамбик варенье, деп хамда, ну, лайк варенье. Просто манын интересным урухларах пылны, ман тада вот, мана не хватало то, что шкулда мана бараше. Ман тада, ун тада гайы скилне, юрласта гилне, чубаста гилне, коньки бидерны скилне. Ол мана бахну енден. Но юрламада булдарат, сасилайых. Юрлаттара пыр, юрлачыр. Хамыр ача сене, юрлаттар мазан вар. Чувашла калаштар мазасын, кайран, үссе жетсен, мен булад. Шапла, вот пиде лайық шуғышку, пиде интереслі. Калажы бұл зағай мамышылары. Полина, апла бұл зағасын езі ажуна, юратны бепкене, чываш чілгене вірендейдің? Вірендейіп. Сивет местің? Шу, мүлі вара. Чывашла вірендейіп, бұл ман веже ғыланат, веж калажат, чывашла. Ма дезесі небі көрніға, вот хамда көрні. Чынақта вот ебір чываш сейм деші, әнде палақ візем, чывашла калажаш, юрлаш, шираш. Анжақта хайзен, аджезенек візем бүгіріс чілгене вірендейші. Он бі кезем бұрбалей деп. Тілінмелі, ведь ха? Тілінмелі. Візене, міндезі қаламалақ жамбекшін зіне.
Мен сенім Любой возраст рабрин ми булат чавар чельгине. Анжах та вот езы сивит местин. Чималдана таван чельге, ундан паллахынге, ытты чельгезин не дебер. Ибер чавар швейт. Терезе хадын, Полина, чында. Мен сун атпыр жи ибер сана. Езы телейли дерин. Тада телейли рех пулмасын атпыр буля. Телей жымне иге ми хукша. О, вообще вы лавара плакты. Езы вара пирин хизепте родителеген зимбе телек уравшызынне. Мен сун. Я бы не зря телей с нас келит мантере. Тогда мантере с нас келит чирып сывлых. Ан чирлер. Сывлых хузасын пэтэм бех мабин хузабрать. Там да выш... Гороскоба не мели ищук. Гороскоба не, ну, ховорон ирык. Лайхи не зунзан галары, вон масти они не скелит. Наджар не зунзан. Алзу лас келит. Тут семи бивер вара, тогда тебе бр пар чирекле юры, и тлези келенеть пар. Тавда буш, Сан Балина? Тавда буш. Шагмик тепле ирги калажуш. Теплень, де теплемары, щитмин не сдержишь, и тлашни гажар. Середовах, Алена Дадавасю. Пайын кеуя в зимбе, пазыр кышт кына пылдерді мұрға ебір бізімберге, анжақта халі теплендек. Егебінде вон некеміш жылда ООН резолюция бе пұжу екен шерімі жынче, пыдым тенжібек телей күнне уявлама ежінудына шыбақ күнде. Телей күнне я жібе зірет, өссем, телейлі болар. Күнберге дейбір калашса елді мұрға, Полина Борисова, перін пайын кеуіна ба.
тапла. Паянда да шыргуннеги шырбе кун танлашны кун. Ша кунан хышпыргалық сен шыне жул бұшланы түсім. Шыбақ паяндан атла бұлдасын. Паяндан. Пыдемтен жібеқ паян астрология кун не палыдвашы. Ағалден мағар ебір паян еререк шылдырзен бірге талажат бар. Зидиак палызен бірге, гороскоп бірге. Мен жіндезе сын паян астрология куне. Она шырбе кун танлашны кун ахуявлашы. Паяндан шыне астрология шылдалы кепшаны декен түсім. Мен дер интересны ветха. Шаван бігех оон пужары вебе пушу ехен ширимышынче шар чамарен кунне паллады башы. Паян апла бұлсасын шар чамарен куне, перен планетта куне, міндері пызы куяв. Чында шар чамаре был пурин жынде кел бұл задрачы. А не бұл задрачынақта? Малла гаяттыр, тада паян пыдемтен жібех аш кагайзыр кун жұтланадь. Шак уява пиндедах жерзагын беликмыш шылдан бау явлаща. Паян лав кадимбе ресторанзинде аш сутмаща. Кайза дараслезе бағарға досим. Унзыр бүште баян Франция челхингу не уявлаща. Ку уява нумаяк кулмаскана игибинде вуннымы шылдан палла дума бұшыланы. Игибинде вуннымы шылдан анчах. Манын вара Франция челхине шавдери варене скелет. Анчахта халеде варен меня. Бірзамақ пыледеп. Мінлі. Бонжур. Салам деніне білдерейді. Ну, мен сұнас кетсіна. Бірінме ле бұлдырчы заны. Бірінес шек? Шек челгене. Тада паян кам шуралыны жы күнберге де пиде пілес келес. Пілет бірға қалек. Пұжу еген шырымы жынже Норвегия драматургия Генрик Ипсен күншуды көріна. Қайын черетлі журалыны күнне театр бакену артизе теле ердюжі Екатерина Стриженова паллады бачы. Чевашцы вожи Любовь Михайловна Федорова пинде дагыжыр алыйки мышылки пужу ехен ширым мыжынче елде краюнде НДБ ялинде жиралына. Хайзен менелнеге зіне вара баян? Анна, Антонина, Василий, Евгений, Евдокия, Екатерина, Емельян, Ефрем, Ксения, Мария, Надя, Николай, Павел, ятлашин зен палла дваща, саламлат парзиреду сем. Ну, паян менелник палла дваганзем пиде ешлен. Вася сана, чын малдан салам вас келет. Тавда бұш. Итызне де тұссем саламлама ан манар. Паян ке уяв зембе, менелник куни ач зембе, тада иты уяв зембе де. Тада паян тундыгун. Тада телей гуне, мендери телейлі тундыгун. Тундыгуна телейлі бұш лазасын, эрне де вара телейлі буля. Чапла, педелайық кун манжут па баян тундыгун, шене эрне бұштанать, ибір вара шене гуна бұштатпыр. Сиренбе бірле? Рәмізім итлезе, хавасылы кымылдыйым бадусым. Шапла, шамын бада, тада те бір-бір юры кер бұля. Ах. Илемле юры дүссем. Бірманда қайық сем юрланы, бұй ерде үзеген чечексем. Сан вали жеш юрлаше сомны, сан вали жеш юзеше везе. Сан вали жеше сомны, сан вали, сан вали жеше деш сомах сен. Сан вали жеше сомны, сан вали, жерен дубраган сомах Күлере құлы сем бүләмі, сәтсенче пешекен шырласен. Сан бәлі жеш бүләші савны, сан бәлі жеш пешеші бәсі. Сан бәлі жеке савны, сан бәлі, сан бәлі жақше бәш савмақ сен. Сан бәлі жеке савны, сан бәлі, жерен дұғайдан савмақ сен. Шелдыр сем бүляны,
шеверин тугадан юрасем. Сан баличич выляще совми, сан баличич янраще весем. Сан балички совми сан вали, сан баличах чебеч сомахем. Сан балички совми сан вали, шеверин тугадан сомахем. Сан балички совми сан вали, сан баличах чебеч сомахем. Сан балички совми сан вали, шеверин тугадан сомахем. Казакла пуламзем. Азель дерет протусем паян астрологи гуня шамбада и бир ирилех зодиак палызем бирге калачат пар гороскоп бирге. Вот положил хахаш пар казакла пуламзем бе. Чанжири лару караба сюцеяват протусем. Ну, а полузасын пыштар, Вася. Бурде, в униге жалдар ушка не плещи, жаплавить ха. Сурах, вагар, егерей, шарак, арслан, хер, тараза, скорпион. Ухжа, шивдаган, пула баллы зембур. Анжах теп чевчезем, вун вижа, зодиак паллы буррине балардаще. Вун вища мэш ушкан вал, змееносец, ятлайкень. Щак зодиак паллы бе журална щиннан чурална гуня. Чугуйхень, щеремщичем и женчень пушлаза. Раштаван вон житчем женченьи тапхарда. Вы таким ептерях. Тень хожу бы земку берги пельменде. Он бег тебе был мамул дарай. Малагает пар зодиак палы жне. Пиликщер миллион щин греть. Зодиак палы зембар от вады ушк на уйрлаще. Шив щер сывлаш тогда щулам зодиак сембур. Он зарбушне, то всем бледере щурчер кандер. Хивель духащ, тогда хивель анащ зодиак палы зем. Тогда щургуньехи щулахи. Киргунеги тогда хиллеги. Нендери интересно, кун мек тем где бредут мабулдарать чинахта. Кашны зодиак палы уйрам шалдара е планетна погнать. Изер хажанда блин зодиак палы зен я же зем пирги дада. Шугашланы, да ничего не возим шаплетлага. Тарашу ваштарах возим Гераклан патарла я же зем бешихында. Ну а фабуза сын палажарха зодиак палы зене не гестлегене камбул не халяди бельмеще. Билек пин жулгайла шумерзем тюбене вуниге пая уйырма бұшланы. Тезе жұтлашы. Ун хышын грексем зодиак яда жұтла загларына. Урықла қалазан шак сымақ чырджынзен көжілі деніне білдерет. Ава еплерек. Элек шинзем кашнын чырджына хыне евер гурны. Сурық паллы бе журалны зем зодиагын пәремш паллы. Вал Марс планетына бұхынай. Шак паллы ба журалны шинзем ужы, ужаруллы. Егереш палы яда вара, Зевс тада леда турой аджизине, Поллукс тада кастер егереш сине халала запана. Тюбереде вазень паэзем пэрберинчу мэнчех, чамам бада шак палына урыхла яд памада булмасть. Рак перги. Шаркме уйгенчень хевель каялла чакма бушлать. Шаван бада шак шалдарзень ушканне шапла яд панада. Халаптарах Геракл тем вызыгыш рак пажабышны. Вара анашин дерне. Анжақта гера дура, рага Геракл хыщын герлезе дадырдезе, шүлдюбене хабарцалартны. Тараза зембара пірден пір черемар зодиак палы. Хевель скорпион шелдір ұшқынынже бұлны жүхне тексімрек шудатны екен. Ана пызық скорпион сықса еліне дезе шутланы шындем. Скорпиона ұғы жегіна шындерме бұлдарына шауынба, бұл скорпион хыщын ақпырат. О, вылы. Качага ураллы пан. Ятлы туры прегенче улы пран ғыраза шывачымны. Унын үрезем хүре бұлзадыны. Шавынбады туга чаги баллыне шапла санарлашшыде. Хевел шывдыган палынже бұлны жух вара нил хэйн шывнетакна. Шавынбады куят педекелі жуля. Ашта шыв, унда вара пула. Шавынбады шывдыган хэшнах пула зэн зодиак палыгайд. Вот шапларах. Тада бледере шыбах... Интересли ведьха. Шыбақ шақ ұшқын шелдерін жем, шывдыған жүхне. Елек шындзем нұмай пулы дытны. Аға, бара. Бұл шауын бада шывдыған хүшін пулы зен
зодиак палы гаэд. Анланмалы, ашта, живында була, нукун бабу, елдақ пыдембек қалан инде, дресібе қалазасын. Шапла. Тада инде, баллах инде, гороскоп пергейде, қалаза қыдарда скелет сиредусем. Мін хавыл гороскоп, шавдери интересли ведьха. Чынныбе қалазасын, небір гороскоба әненмес пір бұлзасын да, пұр бірек итлемек амалла. Шапла. Кем қалазан да шапла бұлі. Маңызды бағы Полина Борисова Пермбатыра Хынарабайын бұлжа, бұл әненмес тіптері шабақта, үштада бұлін күрзасын, хажат шынжи журналда, бұр бірек бұл атпекті өнәт маңы. Алла, интересілі ветхе, апықса елес келет, күрас келет. Мүнгідет жүбіре баян, е әрнере, шаг әрнере, шаг ұйықра, бұл неде пиде қызықлышке. Интересілі, халі вара, қалазағдарды бірға. Баян тегін бірге. Шапла. Сұрық зодиак палы бе журалынызем, кемле болыр? Тілінме леде, езір баян, ұры неде керлі. Таварары жинзем керек еплі үйдубада сәню үлме, чималдан сиримбада біріш. Малалла білдерек пір вғырзем, шіріп көмылы, бұр еврліға да парындарыш, мін бұр үйдіван құрамне шымылы нақты беш. Егерексем күлленге үшче үшрен, қанмалы мел жырашшы баян. Аға, әріне бұшылана дәншақ, үзен бара қанас келек. Пәр бір жыл жүревед ұқас қамыл жүралі, кен шидес фақытра ұшта да бұлін қанма да қайза келедірек. От шапла, тұсем. Аға. Рақсен бірге білет пір. Рақсен, шенелік сенден құрама керілі мар. Теш шешілдірдем, сирін күрні жәвізем, тебе ербе ұл ұштарыма бұлдарыш. Арыслан зен, бір-бір қазықлы вырына жетсе келме. Хаварба үттізіне лайық ен жейін паллаштарыма, май келі. Херзем, бұжа вғыда келде ертерні вырынларақ. Тұс жылдашсыне қынана чинзе күміллі қану ергелір. Лар келде, чәнер қына зем бұғыр. Тараза зем баян күлленге чинжен күшта қанас тезе керек еплі сылдабдадық мағадыр. Маның шыл ұрадад, температура дезе візен әжігаймыш баян. Малалла білет бір скорпион зем біргем. Скорпион зем, шылдыр зем мүнбур әже ай кенелі сірзе куна юратны жинба ертермесіне шизере. Ай, мүндері аван, скорпион зем. Ну, халп, мүнбур скорпион өнен жеш пулі. Аха. Гіраскі байнен мен неземде. Ухы жазем, темінлі евір болсанда, чүндірі дойым зене балартма, үттізіне хавыр шығышсем жіншен пәлдерме ан баскыр. Кузере, падармаға герцөйгерме бұлдары. Вот еплерех. Туға жәкезем, шылдырзем сире, шын нұмай пыштарынаған вырына шетсе келме құжашы. Пазара қайза келер апла бұлсыз. Шывдыған зем тақшандан бақ қызықландараған, қаныш баман ұйдыван құравне тубадыр баян. Бұл әзен бірге білет бір, перевара мүнгедетші Вася. Кім лейтіне деп қа? Бұл әзен алынжы керек кепле үште бірезедірі. Ларза ғанма пір вғытта бүлмем. Дұрыс. Херю үш күне пұласса қадірленір. Пиде дұрыс шырына дада жа гороскоп. Сұймас паян гороскоп шынақта әненмелі бұлі. Шапла. Ибір вара, ялын келлек, херю әже күленме қадір. Шапла, шыны күна перенбе бұшылар дұссе мезерде, ибір вара, яланы хаваслы бұшылат пір шыны күна. Пиде шавдері хавхала нулла, херюлле десе қалас келет. Середе. Шапла, палақ середе жамнақ сұнат пір. Вот гороскоп сіне әненмелі ешу көп аллах чында қашынын қойын ереге. Сирингі малдан келеді. Шапла, қамын деп берек шұтлайды. Тада шқылда вірені жүхне астрономи деген предмет бұрчы. Вот сире жамна вретіне? Вретіне де бұлі. Вретіне, вретіне. Сана қызықландара чей ғажам? Шүлдібе, мана пиде интереслі. Тірсібе қалазасын әбі интереслі әне. Планета зенберге, шалдар зенберге вулама. Шавдер интереслі өтіха. Чында пиде интереслі, тада мүндері үйлер дүлі қавыл. Ұйрымақ қашпа. Қашпа, түбере. Шалдар зем дұқсасын, пұрына скелет. Әмітлене скелет. Анжақты қалі ир, ир дұсем. Апла болзасын. Әмітленме бұқычук. Әшілеме бұшыламалла. Тарас пұлад, әже жедес пұлад. Хавартырақ шыны әшсем тумалла. Баян хигун. Сире шамнағына суна скелет сирене көміл ұжыда. Хамғаланылы бұлдыр, тада палақ телейлі бұлыр дұссем мүншіндесін әзай әлдерет бір паян пөдемтен жібек телей күнне палады башы. Телей зіне. Керінбе бірлік бұлыр. Депредел бұлы чен, әзір вара баян ерхи салам қылары метлерір.
Чапла азырхаттар захвармалла шел булинде паян перин ирхи саламгларым барзейт кына бұрат мүлжін дізесін. Ирхи сагырзейтрин бұштаза кашки шидезеге чен профилактика әжедем радио райырдеші. Кашар ойдат пыр, анжилле енер береді сем, онлан замыр. Чапла шамбада антун зықлар, тундыгуна хаваста, ырыкымылдуым бабуштыр, итізне де шамнах сундыр, телейлі булар. Тада илемлі юрзимитсір. Халичене нигамада юратманче теле богом тинчун замне ялгажачке вотковайче таранайма баксай прозом занчине тибери жот чолдара изи барат тамсана келебентли бевара ярана барсанда изи шавардан буша калгаят пар парижа Малилаешки санба эсэ хальман шура Шахеш так пюлер качуна Сгарре уса саврамана Тярек синче перле санба Йолгул заилер день мана Шивога эт нигамада Тек яманче, тюреке скиле шынь мана, юратсасам, эптелейле. Кашхинеде, тузым бальзимче санбала, тюберичут чалдара, кильзи барат тамзана, келебентли бевара ярана барсанда. Эзи шавардан буша, халгаят пар парижа, байлаешке санба эзе хальман шура. Oh,